Tiger है ना, Black Tiger Cement. Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Frontier Nagaland Territory la demand upor Eastern Nagaland te public emergency jai thakia homoi te Longleng District te bi Phom People's Council pra itu mamla upor ekta public meeting loa piche te afsos dikhabole nimite protest kuri kena district la Deputy Commissioner office te black flag hoist kurise. Reporter Deep Saikia pra itya itu la upor report dibo aro tate manu khan logote bi kotha kuria sabo. Hornbill TV এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে লংলিং ডিষ্ট্ৰিক্টে আৰু আমি লগা পিছতে একটা আপুনি খান বেনাৰ দেখি আছে ইষ্টাৰ্ণ নাগালেণ্ড টোটেল বান্ধ। আৰু এতিয়া ভিতৰতে ভলেণ্টিয়াৰ্ছ খান ফম পিপলছ কাউন্সিল লগা হাততে একটা ব্লেক ফ্লেগ লৈ কেনে আপুনি খান দেখি আছে। আৰু এইটো ব্লেক ফ্লেগ কি কাৰণে লাগায়, ব্লেক ফ্লেগ লগা মিনিং কি আছে আপুনি খান চব জানি আছে। যেতিয়া একটা প্ৰটেষ্ট কৰি কেনে লিমিট ক্ৰছ হয় আৰু গভৰ্ণমেণ্ট লা 8 মাৰ্চ পৰা বন্ধ দি কেনে শ্বাটডাউন দি কেনে যা কালি পাৰ্চিয়েলি এইটো খুলিছে, হ'লে বি প্ৰটেষ্ট এতিয়া তাক জাৰি আছে। মখান স্পক পাৰ্চন খান থাকিব, স্পক পাৰ্চন খান লগতে সুধিব কোন লগতে, আপুনি একটা কথা শ্বেয়াৰ কৰিব লাগে। আজি ব্লেক ফ্লেগ লৈ কেনে আমি খান deputy commissioner office Longleng তে আছে, কি লগা অবজেক্টিভ আছে এইটো? মানুহ মৰা আৰু আফচোচ হোৱা টাইমতেহে ইউজ কৰে, বাট একটা এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচ ভিতৰতে ফম ষ্টুডেণ্ট কনফাৰেন্স লগা আপুনি ছেক্ৰেটাৰী আছে, কি ক'ব? Itu main objective to show our solidarity against the delay of FNT, creation of Frontier Nagaland Territory, and we are raising a black flag to show a solidarity with the government of India, and we have suspended the government offices from tomorrow, and then reaffirm the from any central or state election. এইটো fruitful result একো অহা নাই। পৰা বেছি time তে promise upcoming days তে কি হ'ব second step? So far, we discussed the second agenda. Or we will wait from the EM office directive. লগা ব্লেক ফ্লেগ লৈ মই ছাৰ, আজি ইষ্টাৰ্ণ নাগালেণ্ড লগা ষ্টেট FNT কৰা আজি লগা ষ্টেটাছ এনেকা এটা ষ্টেটাছ আছে। ফাৰ্ষ্ট ৰিয়েকশ্যন কি যে senior journalist from Nagaland? Ami khan sob jani ase, it is against to sell the of Frontier in ase. Aro moikhan enika area sob kurina aise. Ki ase, etu te follow up jabo, etu kobo, etu ki ase, 20 legislator ete pathai ase. Te moikhan ekta khata break loina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. डर मत, टाइगर है ना, Black Tiger Cement. Gorom te pet aro mon ke thanda rakhe. To ki? Moi ke khali mitha he lage. Etu healthy ase, UHT treated aro sapha bi ase. Third, etu fresh ase aro moza bi. Wow, Keventer Lassi, mitha bi, healthy bi. Keventer Lassi, mitha bi, healthy bi. Sapa nahua khana aru pani kha karone diarrhea, cholera aru typhoid nishina bimari hobo pare. Bacha khan ke diarrhea hua to bishi bar sapa nahua pani kha karone hoi. Diarrhea to thik pra nasaile to jan bi jabole pare. Inika bimari pra ami khan laga gao te lagi thakia vitamins aru minerals to bishi komti kuri de. Diarrhea nishina bimari ke manage kuribo karone hodai pani khai thakibole lage. Aru chotu bacha khan ke diarrhea hoi jaile bi breastfeeding to kuri thakibole lage. Itu logote hoshiar thakibi aru hodai sapa dikshi aru sapa pani hi cholabi. डर मत, टाइगर है ना। Black Tiger Cement. घर जल प्रतिरोधक सीमेंट से नहीं बना तो पड़ेगा रोना। पानी घुसने से कंक्रीट कमजोर हो जाए। Star weather shield cement खराब मौसम में घर वेदर प्रूफ बनाए। Star weather shield जल प्रतिरोधक cement, weather proof घर। Welcome back. Nagaland Education Mission Society, Samagra Shiksha Nagaland pra aji March 20th te ekta PM Shri School State Level Choir Competition Arsempa Jotsoma pra loise. Etu competition te Government High School Thaika pra first position loise aro Mayang Nokcha Government Higher Secondary School Mokokchung pra second position jitise. Sob milai kena nota government schools district charta pra participate kurise. Special guest, Task Force for Music and Arts Project Director Dr. Hovital Sotu pra event te students khan ke mon di kena kam kuri kena sobse bhal hobi koise aro TaFMA pra music te train aro groom kuri dibo koise. Age te Dr. Kevizake Rio, Joint Mission Director aro State Nodal Officer PM Shri School Samagra Shiksha Nagaland pra keynote address dise. Kheochano TCK, Director Music Academy Kohima pra bi kotha kurise. Everything all around us. Look at the world and marvel every day. Look at the world, so many joys and wonders, so many miracles along our way. Praise to thee, O Lord, for all creation. Give us thankful hearts that we may see all the gifts we share and every blessing. All things come of thee. Of the chairman TaFMA and the whole family of Task Force for Music and Arts welcome you all to RSEMPA, which is also known as the Regional Center of Excellence for Music and Performing Arts, RSEMPA. Welcome you all to our home. I call this as my home because the greater part of the 24 hours I'm here. I'm sure for many of you, it's the first time that you are here. And with today, I hope to see you, more of you here in this hall. in the coming years. Because I see the normal Nagas, the normal young people who are talented. I see normal young boys and girls who are talented, without even saying anything, without even uttering a word. I can see the vibrancy in you, the bright faces, the bright smiles, and the hidden talents in you. So, I expect to see more of you in this hall. And in the big stages in the days to come. With that expectation, I'm so happy that Samagra Shiksha, the PM Shri initiative, have come up with this noble plan. The only state that is initiating this plan, that's what my friend TV told, and I'm so happy about that. Nagaland, under the vision of the Honorable Chief Minister of Nagaland, Shri Neiphiu Rio, Nagaland is the only state having such a setup all across India. 18th Lok Sabha elections 2024 opor Election Commission pra Wednesday te first phase nimite notification di dise. Etu opor aji Kohima te thaka Commissionerate Office te meeting ekta loise, kote Chief Electoral Officer Vyasan R pra janaise ki Nagaland te free aru fair elections lobole nimite tayari sob kuri loise. Aru sobse dangor focus to electoral roll te thakibo. Tai koise special summary revision to pura hoi kena January 10th te final draft publish kuri dise. Kintu 43 Tapi Assembly Constituency te by elections nimite etu laga nai. Vyasan R koise electoral roll etia form number 6 pra jai ase. Aru March tak submit kuribole dibo. Etu logote March 27 tak naam khan disposal kuribole permission ase. CEO aru koise 16,000 polling personnel khan kam kuribo. Etu homoi State Police Nodal Officer Lima Sanap pra security measures khan lua opor koise Central Forces la company bishi Nagaland te punchise aru taikhan state police ke elections la mamla khan te madad dibo. NPF la Central Working Committee pra Wednesday din March 20th te two Outer Manipur Parliamentary Constituency nimite NPF official candidate karne Kachui Timothy Zimik laga naam approve kurise. Mention kuribole paribo ki former UNC President S Kho John, sitting MP Dr. Lorho S Pfoze, aru former MLA Samuel Risom race te thakise NPF ticket nimite. Kohima te Tuesday din meeting rakhise Outer Manipur nimite candidate decide kuribole. Hoile bi Tuesday din decision lobole para nai. Etu nimite Wednesday din te rakhise. NPF Central President Apong Pongener, MLA Azu Nenu, NPF Manipur State Unit President Awangbou Newmai, Leishiyo Keishing, Khashim Vashum aro Ram Muivah khan etu meeting te attend kurise koi kena jani paise. Kohima la Kitsubozou colony te March 19 din te jui ulai kena ghor, gari aro alag property bishi julai dia te Kitsubozou panchayat pra aji report ekta dia te jani paise ghor pura juli ja duita thakise aro atta toh partially lagi ja koise. Etu hadsa te 12 family ke affect kuri dise, kun khan bishi bhag business kure. Ete gari khan bi bishi julise, etu khan majo te panchta four wheeler thakise aru duita two wheelers. Tinta four wheelers gari khan bi partially julia janaise. Victims khan bishi bhag business kuri thaka local manu ase. March 20th la hadsa homoi te Assam Rifles khan bi jaga te ahi kena manu aro saman khan ke evacuate kuria te madad dise. Etu hadsa te kun la jan bi hara nai. Etia moikhan aro ekta khata break luina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. Hey, I have been looking for you both. What are you doing? Hey Ikra, well, Max and I have joined a no drugs campaign. So we are putting posters in the school. Oh, that sounds interesting. We have even created our slogan, "Spread hugs and not drugs." Isn't that cool? Do you know what are the different kind of substances, drugs that people consume? Like alcohol and cigarettes, also heroin, ecstasy. Substance abuse refers to the harmful or hazardous use of psychoactive substances, including alcohol and illicit drugs. The substances that are banned have a much stronger detrimental impact on our bodies, far stronger than alcohol or cigarettes. Max, do you know what does the law say about substance abuse? Yes, the No Drugs campaign head said that legal age in India for drinking is different for different states. Ranges between 18 to 25 years. Okay. And for smoking, the legal age is 18. However, smoking in public places is not allowed. Oh, I see. And what about drugs? It is an illegal activity and banned all over the country. Well, I'm glad it's banned. Sia, I wonder why people even consume drugs or alcohol. Even I wonder why. Headaches, nausea, memory issues, poor judgment, and more. And they can severely affect your health. Oh, so this means that there are highs and lows of substances. Highs cause temporary feelings of happiness. Lows lead to physical, social, emotional issues and poor academic life. Welcome back. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra aji Eastern Nagaland People's Organization ke election boycott nokuribole appeal kurise aro takhan la demand upor meeting point thaki kena consultation thakibole koise. CM Rio pra bi koise ki state government etu sob tayar ase koise ENPO ke support kuri dibole. Ahibi details sabo. The ENPO had a demand which central government could not fulfill. You are aware that ENPO has passed some resolutions to boycott the election, and they may take more steps. The ENLU elected members are in Delhi meeting the central leaders. And as soon as they come, and elected members, there are our member, they are in the government. The only issue is the ENPO and the elected members from ENPO, they should sit across the table, because honorable MLAs are elected by the people. They are mandated. And the ENPOs demanding for autonomous body, they will also be elected if the situation come and face election. So both will be elected. Government has nothing to do with that. But how do the MLAs and the autonomous members, their power, how they will share and use and serve the people? So why cabinet said that they should have sitting with the ENPO and discuss the power sharing? That we cannot go and tell them, "You share like this, you don't share like that." No. Therefore, state already had recommended in 2011, when they give the demand in 2010. All the documents are with Government of India. And now, since there will be two elected body, one is the members of Legislative Council and one will be the autonomous members. Therefore, how to share the power and serve the people? So that two elected bodies has to discuss among themselves. Then what state government had identified is, one, ENPO area has development deficiency. We need to do much more development, the infrastructure developments. Second, they're educationally less percentage. Their percentage of literacy and education is less. That's why we have to emphasize on education to bring the literacy rate at par with the state. That is second point we have identified. Third is, because of distance and communication, healthcare is weak. And therefore, we had already, Government of India had sanctioned one medical college in Mon and other nook and corner medical facilities should be provided. So healthcare is one index which they are facing problem. Fourth is, the fourth point is per capita income. ENPO area is less than the rest of the state. So there we have to do more livelihood projects so that they earn more and per capita income come to a reasonable level throughout the state. Those are four points we identified. The fifth and last one, important one, is because of all these backwardness, they need reservation in job, reservation in higher studies like medical, engineering, and divide the power and then our request is, and governor power